إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأقربائه، الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ محمد سمان وإلى أولياء الله تعالى من مشارقنا ومغاربنا ومشايخنا، أن الله يعلي درجاتهم بالجنة، يعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم ونفحاتهم وأمدادياتهم على دين السلف الصالح. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Yang sama-sama kita hormati bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, pendengar Suara Sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah pada pagi hari ini kita memanjatkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada pagi hari ini Allah memberikan taufik hidayah pendengaran sehingga kita bisa mendengari wajangan-wajangan agama. Salawat dan salam marilah kita haturkan ke haribaan junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan juga kepada sahabat, kerabat, pengikut jejak langkah Nabi ila yaumil qiyamah. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faidatun fi bayani salatil istikharati. Ini satu faidah pada menyatakan sembahyang istikharah. Jadi halaman 102. Ya, sudah pembahasan tentang sembahyang tasbih. Setelah itu bab menyatakan tentang salatul istikharah. Salat istikharah. Dan makna istikharah itu yaitu memohonkan kebaikan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, suatu perkara yang kita ragu-ragu ataupun kita hendak memilih apakah tujuan A atau B, maka kita disunatkan sembahyang istikharah. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yukhayyibullah man istakharahu." Tiada memberi kejahatan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu akan seseorang yang memohon kebaikan akan Dia. Jadi kalau kita mengerjakan sesuatu apapun, kita misal hendak begawi, hendak ke Sabangau kah, hendak ke Sampit kah misal, nah, maka kita ragu, bawalah sembahyang istikharah. Setelah kita istikharah, anu guru ai jar sangalih memilihnya nitu, kaya ngapa caranya? Bisa dengan hati kita, kemana kita, hati kita tujuan, di situlah pilihan Allah. Tapi kalau pian handak bagulak, ya nang bagulak tuh, jangan dibuat nang dua pilihan, keduanya ngitu nyata ai kana. Satu-satu. Nah, misalnya pian handak ke Banjar. Nah, Banjar, imbah itu misalnya Sampit. Gulak ai Banjar lawan Sampit. Setelah selesai, nah, lalu di situ pilih. Apabila itu keluar misalnya Sampit, maka begawi ka Sampit. Hati pian masih ragu, ka Sampit tadi. Jadi jar pian asa handak ka Banjar. Gulak ai pulang. Imbah itu keluar misalnya Banjar. Nah, lalu pian asa ragu-ragu, ulangi lagi sekali. Bila sudah diulangi sekali, ternyata misalnya keluarnya Sampit, maka pian berusahalah di Sampit. Itu ngarannya pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi orang yang senantiasa inya istikharah itu memberikan kejahatan Allah Ta'ala itu akan seseorang yang memohonkan kebaikan akan Dia. Kada di apa? Kada diberi kejahatan. Karena sudah istikharah. Artinya itu tentu pilihan Allah. Setelah pilihan Allah ternyata kada berhasil, itu pang sudah ketentuannya. Jadi kita itu menjalani aja lagi. Menjalani apa nang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jangan setelah istikharah, "Uma, kenapa ini salah ini?" Nah, itu ujar kita salah. Tapi ujar Allah sudah pas. Sudah ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lalu orang yang istikharah ini, misalnya pang ja guru ja kada ada ngapa-ngapa kita. Nah, besokan bisa handak sambahyang istikharah pagi atau malam. Nah, jadi kalau misalnya kita handak berangkat, mau istikharah dulu. Misalnya sembahyang duha, istikharah. Bagus. Jadi apa yang dilangkahkan kaki kita, kita menginginkan itu sudah kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Imam Ghazali di dalam Ihya Ulumuddin, barang siapa mencita dengan sesuatu pekerjaan, padahal tiada mengetahui ia akan pekerjaan tersebut, adakah baik meninggalkan akan dia atau baik pada berbuat akan dia? Artinya pekerjaan ini ditinggalakan bisa baik atau diperbuat bisa baik. Kita kada tahu. Maka sesungguhnya telah menyuruh akan dia oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan bahwa sembahyang dua rakaat dengan niat istikharah. Jadi bila suatu pekerjaan yang dicontohakan tadi lah, misalnya handak ke Sampit kah, handak ke Banjar tadi, lalu pilihannya tadi ke Banjar, misal. Nah, itu sesuatu nang kita kada tahu tadi, tiada mengetahui ia akan dia, adakah baik ditinggalakan pah ka Banjar tadi atau kada, atau bagus saja. Nah, tuh, itu namanya sudah kita disuruh istikharah, memilih. Lalu sembahyanglah dua rakaat dengan niat istikharah. Demikian niatnya, usalli rak'ataini sunnatal istikharati lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Sahajaku sembahyang sunat istikharah dua rakaat karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Itu caranya. Maka engkau baca pada rakaat pertama kemudian daripada Fatihah, Qul ya ayyuhal kafirun. Pian baca. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. Nah, itu dibaca ayatnya. Ada nang urang membaca ayat Qul ya ayyuhal kafirun kada mau tuntung. Lalu nang jar nang di balakang, lakumakan ranai sudah. Nah, inya tabulik-bulik. Wala ana abidum ma abadtum, tabulik pulang. Lawas sudah makmum mahadang. Sangitan makmum, coba lakumakan ja makmum. Nah, ya nang lakum dinukum waliyadin. Nah, tuntung berarti. Nah, jadi ayat pertama setelah Fatihah, Qul ya ayyuhal kafirun, dan pada rakaat yang kedua kemudian daripada Fatihah, Qul huwallahu ahad. Maka apabila selesai daripada sembahyang itu, tuntung kita sembahyang dua rakaat tadi, maka baca olehmu doa ini. Baca. اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم. فإنك إنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ودنياي وعاقبة أمري وعاجله وآجله فاقدره لي ثم يسره لي، وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ودنياي وعاقبة أمري وعاجله وآجله فاصرفه عني واصرفني عنه وقدر لي الخير حيثما كان إنك على كل شيء قدير. Itu doanya. Nah, tuntung pian membaca doa. Nah, tuntung kita nih membaca doa. Jadi kalau umpama biasanya nih istikharah nih bisa pang ragu lah urang handak bebini. Urang handak bebini apa nang dipilih nih saling binyakan talu, betiga. Nah, maka nang ketiga-tiganya ini misalnya nih. Nah, asa apa? Asa cucuk ketiga-tiganya pangrasa. Jadi sedangkan pemilihannya sebuting haja. Satu nang pian pilih tadi. Nah, maka kita istikharah. Sembahyanglah dua rakaat. Setelah selesai baca doa yang tadi, kemudian namanya tadi dicantumakan betiga. Jangan ketiga-tiganya guru ai jar, sama naksir ketiga-tiganya. Mun urang hakun ketiganya. Nah, jadi satu nang dipilih. Lalu setelah pian memilih tadi, ternyata misalnya nang keluar misalnya lah Ruqayyah kah misalnya. Nah, maka pian setelah keluar Ruqayyah, asa handak Zainab jar. Misal, ai biasa pulang, dulak pulang. Nah, lalu keluar misalnya Zainab, tapi asa ragu misalnya Aisyah kah pulang. Nah, lalu di antaranya itu apa yang terakhir pian yakini, di situlah pilihan Allah. Namun ternyata keluarnya misal tetap Ruqayyah, maka pian pilih dulu Ruqayyah. Datangi lagi. Nah, mun misalnya kada hakun, itu pang sudah ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu istikharah dahulu. Nah, jadi memilih. Kalau sudah itu ditentukan Allah, pilihannya itu, itu sudah yang dikehendaki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Imam Al-Ghazali, sesungguhnya telah meriwayatkan akan hadis sembahyang istikharah ini oleh Jabir bin Abdullah dengan katanya, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة في كل الأمور كلها كما يعلمنا السورة من القرآن. Artinya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar ia akan kamu sembahyang istikharah itu pada tiap-tiap pekerjaan sekaliannya. Artinya bahabis ngapa haja nang digawi istikharah. Jadi bilanya misalnya ragu-ragu tuh deh, ya nang وشاورهم في الأمر di dalam Quran. وشاورهم في الأمر, musawarahakanlah di dalam perkara. Jadi kalau kita misal dua laki bini, ya kan, maka musyawarah. Anak misalnya ada, dibawa anak. Ini nak nah, munnya abah ke sini begawi ini, begawi ini, kayak apa pendapatnya? Masing-masing argumennya masing-masing. Setelah itu apa nang diambil keputusan. Nah itu, lalu pian ragu tadi sembahyanglah istikharah. Bila sudah yakin itu yang dipilih, maka berangkatlah pian tulak. Umpama tulak jua tah. Ngan sama ragu-ragu. Handak badagang anu kah, Handak badagang ini kah? Handak badagang nang lain kah? Ragu-ragu, maka musyawarah dulu. Itu di antara kalau kita ada hubungan lawan bini misalnya, lawan anak, hubungannya, usahanya, maka musyawarah. Setelah musyawarah dipilih, maka pian meyakinkan supaya sembahyang disunatakan, sembahyang istikharah setiap pekerjaan. Lalu sembahyang istikharah tadi nang pian gawi, nah, di situlah meyakini dalam hati kita, apabila hati kita itu cenderung kepada yang sesuatu nang pian handak gawi tadi, maka itulah sudah keputusan nang pian ambil. Lalu pian kerjakan. Apa pian misalnya tadi handak badagang apa tadi? Dagang pantol misalnya, pantol lah ya. Nah, maka itulah sudah yang dipilih. Lalu pian tadi setelah mengerjakan itu tadi, nah, makanya tadi ujar Nabi adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar ia akan kamu sembahyang istikharah, mengajari akan kita sembahyang istikharah itu pada tiap-tiap pekerjaan sekaliannya. Nah, habis pekerjaannya apakah? Seperti mengajar ia akan kamu surah daripada Quran. Dan lagi kata Imam Al-Ghazali, qala ba'dul hukama, man u'tiya arba'an lam yumna, lam yumna'u arba'an, man u'tiya asy-syukra lam yumna'il mazida, wa man u'tiya taubata lam yumna'il qabula, wa man u'tiyal istikharata lam yumna'il khairah, wa man u'tiyal masyurata lam yumna'is sawab. Artinya, kata setengah hukama, barang siapa diberi Allah akan dia akan ampat perkara. Diberi Allah nih ampat perkara. Niscaya tiada ditegahkan daripada ampat perkara. Kalau orang sudah diberi Allah ampat perkara, niscaya tiada menegah daripada ampat perkara itu. Pertama, barang siapa diberi akan syukur, niscaya tiada ditegahkan akan tambahan nikmatnya. Kita nih diberi sudah Allah nikmat, lalu kita bersyukur. Orang nang senantiasa dirinya bersyukur kepada Allah, maka Allah tambah nikmatnya. Kada bataha bakurang. Nah, itu orang nang senantiasa dirinya bersyukur kepada Allah. Orang nang bersyukur kepada Allah ini bukan hanya dapat duit aja. Kita ini kadang lah bilanya sudah nang pina cair aja jar. Syukur ini banyak nikmat yang sudah diberikan Allah. Amun kita lihati, jingok, kita itihi bujur-bujur nikmat yang diberikan oleh Allah saling banyak. Sebagaimana Allah berfirman, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Jika kamu hitung nikmat yang diberikan oleh Allah, la tuhsuha. Kada sanggup menghitung nikmat Allah saling banyakan. Nikmat mata, yang mana kita gunakan? Nikmat talinga, nikmat mulut, kaki, samunyaan itu nikmat diberikan Allah. Tinggal kita mensyukuri nikmat pemberian Allah, kamana kita gunakan. Ya, kamana kita menggunakan? Menggunakan nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada orang nang sugih, gila. Nang sugih mati. Belum pang lagi mati, sugih banar sidinnya. Cuman nang sugih ini ibarat anu, ikam hakun lah mangawaniakan lah. Mangawaniakan 40 hari haja betabuk di sebelah jua. Mangawani, mangawani di higa. Caka bahasa orang tu lah, belebih beulah. Cuman nang tadi bepatih mangawani haja nang di higa. Ditakuni nang anak, nang anak ditakuni, Hakun kah ikam mangawani abah? Bila abah kaina mati, ikam mangawani abah 40 hari. 40 hari mangawani. Jadi jar nang anak, ujar nang abah nih, ikam bila hakun 40 hari, 50 persen duit aku mambaisian, sugih pang. 50 persen gasan ikam. Oh, napa 50? Ibarat duit berapa ratus triliun misalnya, 100, 50 seorang. Sugih seangkatan. Yalah. Cuman si anak kada mau. Kada mau nang anak, 50 persen ya tuh kada mau. Kan daripada hinanya, apa, dunia. Lah, dunia ini hina belalu. 50 persen dah kan. Anak tak. Anak lawan abah. Artinya apa? Beguring di higa jua. Padahal guring wara aja kan. Tapi 40 hari. Cara bahasa orang tuh betukop jua pang leh. Cuman betukop ranggang kawa behina. Nah, di higa. Mangawani haja. Kalau sidin mati, sidin mun handak baamanat lah. Kada hakun. Imbah itu ditanyai pulang nang bini, "Seandainya aku mati, nah, ikam umanya ai mandanganiakan diaku 40 hari haja di higa kubur situ nah." Nah, sama pada barabah bahunjur jua. Sama. Cuman bahinak lah. Ada sidin tadi bapati mati. Belum pang meninggal lagi sidinnya, belum. Cuman cara bahasa orang tuh mangawaniakan haja nih, 50 persen dibari. Jadi ujar nang apa? Ujar nang bini, anak haja kada hakun, apalagi aku cah. Kada mau. Sampai nang kaluarga-kaluarga kada hakun, lalu diulah pangumuman. Pangumuman diulah. Lalu ada nang hakun. Urangnya kada panduitan jua. Siap ulun nang mangawani pian 40 hari. Ringkasnya maninggal dunia. Nang sugih banyak duit tadi. Maninggal dalam dunia, lalu dipatak. Nah, nang anu tadi sudah perjanjian. Perjanjian 50 persen sampai 40 hari. Nang anak umpat jua sudah menandatangani, kawitan nang anu, bawasiat. Nang si miskin nang mati tadi ada beisian satu benda. Begitu malaikat datang, nah, malaikat datang nih mananyai, ini bukan mananyai nang sini. Oh, ini ada jua mancungkung. Nih, mamati ini nih. Nah, nang mati inciaan kita. Nah, lalu nang saikong nang ini nang ditanyai, nang sugih belum. Belum ditanya-tanya lagi. Ini nang mati nang hanyar nih. Nah, umpat, umpat cara bahasa orang tuh, umpat mati jua. Nah, tabawa satu benda, sabuting benda aja. Ya tuh pertanyaannya, pertanyaannya sabuting benda aja. Tunda tarus. Ikam kulihan benda ini di mana? Di sini, di sini, di sini, di sini. Nah, sehari ari kada cukup, sambung pulang. Oh, sakalinya benda ini halal haja. Setelah halal, tarus pulang. Sambung pulang. Ka mana manggunakan benda nang dapat sebuting tadi? Ini, kanu ini, ka ini, ka ini. Tuh, apa? Sampai sehari dua hari. Sampai 40 hari sebuting macam haja ini tah. Iya nang apa? Caka bahasa itu kalapahan sudah. Pertanyaannya nih, banyak banar pertanyaannya. Lalu bancep pas 40 hari keluar. Langsung, han sebuting macam aja, apalagi banyak. Ayo, pian bisi mutur, bisi apa, bisi apa, ya lah. Kamana menggunakan? Itu nang penting. Nah, jadi kalau orang miskin untung sidin deh. Apa handak ditanyai? Ya lah, kandaraan injaman. Misalnya nah, TV julungan urang. Ngapa-ngapa handak ditanyai kadada. Makanya nang tanang banar tu nang guring lah. Dia urang miskin, besunduk ka lawang, kada kahnya, kada menghirauakan. Ya lah, cuma amun urang sugih, eh sudah ka atas sunduk situ, sudah ka di sini sunduk lawang, sudah ka di sini banu, ah, itu lah, kebanyakan. Di dunia aja sudah banyak, apalagi di akhirat. Maka semua perkara yang ada di dalam dunia ini semua dipertanggungjawabkan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat yang diberikan oleh Allah. Latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Pasti akan ditanya pada hari kiamat. 'Anin na'im, daripada nikmat yang sudah diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi nikmat yang apa kita miliki, mulai kita lahir sampai kita meninggal, di situlah pertanyaan-pertanyaan yang pertanggungjawabannya masing-masing di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat yang diberikannya. Tapi kalau kita nikmat yang diberikan oleh Allah, kita pergunakan dengan sesuai apa yang diperintahkan oleh Allah, aman-aman saja. Tapi kalau nikmat yang dipergunakan disalahgunakan, diberi oleh Allah harta yang banyak, sekalinya malacur, mabuk, nah itu yang bahaya. Pertanggungjawabannya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bisi duit banyak, ikam banyak duit bisi, kemana menggunakan? Oh, ke langgar, oh, ke masjid, oh, ke pondok pesantren, oh, ke majelis-majelis, oh, orang nang saleh-saleh diberinya, oh, orang yatim miskin diberinya. Nah, ini tujuannya tadi sesuai lawan diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taaman sedikit. Cuman amunnya nang pina kerusuhan, bahaya. Itu tadi sebuting benda aja, apalagi banyak. Pertanyaannya sulit. Nah, mana menggunakan? Kenapa jadi nukar ngini? Kenapa ini? Nah, semunyaan ditanyai. Itu kan yang ngarannya pertanggungjawaban. Ya lah? Jadi ujar babinian, aku diberi Allah pupur, gasan ngapa? Ayo. Gasan mahiasi laki, kaya pupur beres, pupur nang bebau anu ngitu, amun mahiasi laki itu pupurnya harum lah. Nah, hari ini kemana-mana aja nang pupur harum. Nah, sekali lawan abahnya, pupurnya apa? Pupur basah. Ya, nang abahnya pina koler lah. Pupur basah jua nang harum-harum. Nang pina kandal ada 2 kilan jua. Ya lah, kalau bagus kalau dilihat. Lalu kapingin, nah itu lah. Nah, itu semunyaan perkara yang sudah diberikan Allah itu pertanggungjawabannya masing-masing. Lalu kita hendak bekerja ini disunatkan istikharah. Maka setengah hukama, barang siapa diberi Allah akan dia akan empat perkara, niscaya tiada ditegahkan daripadanya empat perkara. Pertama tadi, barang siapa diberi akan syukur, kita ini sudah kawa bersyukur kepada Allah tadi, niscaya tiada ditegahkan akan tambahan nikmatnya itu. Ditambahi oleh Allah. La in syakartum la azidannakum. La in syakartum, jika kamu bersyukur, la azidannakum, niscaya aku tambah, jar Tuhan. Allah nang menambahi kalau kita senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di napang caranya syukur? Syukur itu nikmat nang sudah diberikan Allah. Kita ini, cara bahasa orang itu, sami'na wa ata'na. Sami'na wa ata'na, mentaati. Apa nang sudah diberikan Allah, kita senang. Lalu kita pergunakan sesuai yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pergunakan. Kita diberi rezeki hari ini 50.000, kamana menggunakan 50.000 tadi? Oh, gasan masjid. Oh, gasan musala. Oh, gasan pengajian. Oh, gasan ini. Oh, gasan ini. Nukar apa? Pakaian pang, Guru, jar. Kada apa-apa, pakaian kah apakah. Cuman niatnya ngapa dulu? Oh, pakaian, handak nukar pakaian. Niatnya menutup aurat. Dapat pahala. Nah, itu ngaran mensyukuri. Sudah syukur kita kepada Allah, lalu ditambah. Nah, itu yang pertama. Nang kadua, barang siapa diberi akan tobat. Kita ini diberikan oleh Allah senantiasa bertobat kepada Allah. Rajin kita bertobat kepada Allah. Makanya kita ini setiap hari itu dosa saja. Kenapa aja, Guru, jar, jadi dosa? Kada tahu kita posisinya. Dosa ini banyak. Ada dosa yang nyata-nyata lupa kepada Allah. Nyata dulu dosanya. Hari-hari lupa kepada Allah. Belum nang lain. Dosa mata melihat singlet tangan panjang. Artinya bebinian nah besinglet, ya lah. Tangannya panjang kaytu. Kelihatan susuk baginya. Ya lah. Nah, amun terlihat pang, Guru, jar. Terlihat, kada apa-apa, terlihat. Tapi terlihatnya belawas, memandang nah belawas. Kisah kada melihat tapi ranggang. Kisah betukup lah. Kaya bebinian ja mandang lakian. Ya lah. Kisah apa? Kisah kada melihat nih. Kaya betukup. Nah, tapi tukupnya tarang. Nah, sama ai melihat jua. Nah, jadi orang yang apa? Senantiasa tadi bertobat. Jadi tobat tuh banyak kita. Jadi apa? Sekurang-kurangnya istighfar lah 70 ataupun 100 atau sembahyang tobat. Jadi sembahyang tobat ayatnya walladzina idza fa'alu, nang kadua wa may ya'mal su'an aw yazlim nafsahu summa yastaghfirillah yajidillaha ghafurar rahima. Itu ayat yang kedua. Itu sembahyang sunat tobat dua rakaat imbah maghrib kah. Sholli sunnatat taubati rak'ataini lillahi ta'ala. Nah, itu sembahyang sunat tobat. Jadi merasa kita ini bahwa kita ini banyak dosa. Bila kita menyesali dosa ini, apalagi dosa kepada ibu bapak. Kawa kita menyesali dosa-dosa yang ada di dalam diri kita, bahkan kita menangis, menyesal, maka air matanya itu penghalang masuk neraka. Nah, ya Allah. Artinya apa? Kalau orang disapuakan nih, nang orang apa tadi? Orang nang manangis meratapi, ya, ada ini manangis sekalinya apa? Bisul pacah. Ada nang gara-gara istighfar pang. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Misalnya sambil menangis sidin. Hanya bisul pacah, kasakitan marit. Nah, itu lain ngarannya. Lain nang istighfar bujur-bujur. Istighfar ini menyesali diri kita nang dahulu itu maksiat kepada Allah, maksiat kepada ibu bapak, maksiat kepada yang lain. Nah, itu ngaran tobat. Lain tobat nasiha. Amun tobat nasiha, binya lapar makan pulang. Ah, sudah betobat, Guru ai, jar. Ih, ampih minum minuman keras, ampih mabuk-mabuk. Nah, pang mabuk ni kada jadi ngapa-ngapa jua, Guru ai, jar. Ih, hai, sehari dua hari, sekalinya hari ketiga iya pulang. Nah, itu ngarannya mambulik, itu ngarannya nasiha, artinya tobat nasi, bila lapar makan pulang. Itu ngarannya tuh tobat nasi, lain nasuha. Nasuha ini ampih sidin. Ampih sama sekali merasapi dengan apa? Dosa. Nah, jadi orang yang senantiasa diberi akan tobat, niscaya tiada ditegahkan akan kabulnya, diterima oleh Allah. Kan? Jadi orang yang senantiasa dirinya tobat kepada Allah diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu istighfar. Jadi kalau orang nang banyak dosa itu bertobat kepada Allah, kawaladathu ummuh, seperti inya hanyar anak baru lahir, artinya kada sing dosaan lagi. Lalu inya bujur-bujur. Makanya ada orang yang perampok menjadi aulia-aulia Allah. Lo, tuman inya bakarinah. Bakarinah bujur-bujur bertobat kepada Allah, menyesali apa nang inya sudah kerjakan bahari, maka orang tersebut bisa diangkat oleh Allah wali, bisa jadi orang soleh. Nah, ini keuntungan orang-orang yang senantiasa dirinya bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketiga, barang siapa diberi akan istikharah, niscaya tiada ditegahkan akan kebaikan. Artinya, orang yang senantiasa istikharah, maka keputusannya itu diberikan kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Han dapat kebaikan. Jadi perkara nang inya kerjakan itu dapat baik. Walaupun tadi dalam hatinya sedih, ya. Sekalinya sekali tulak ke sana misalnya kada kulihat. Tapi inya senang, nah ini nang apa, hebat lah. Nang keempat, barang siapa diberi akan musyawarah, niscaya tiada ditegahkan akan kebenarannya. Jadi orang nang senantiasa musyawarah, artinya bila ada sesuatu perkara dapat musyawarahnya. Nah, bila keputusannya itu pang nang sudah ditentukan. Jadi bila hasilnya kada bagus, itu pang sudah. Itu sudah ketentuan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi empat macam ini nang kita apa? Apabila sudah diberikan oleh Allah, nah, empat macam ini, nah, orang misalnya tadi senantiasa tobat, menegah inya daripada kabul, artinya orang yang senantiasa tobat itu dikabulakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu tentang istikharah. Faidatun fi bayani sholatil hajat pulang. Habislah. Nah, sepasal. Jadi mudah-mudahan Allah berikan taufik hidayah, inayah, sehingga kita bisa menuntut ilmu, rajin beramal beribadah, dipanjangkan Allah umur, dimurahkan rezeki yang banyak yang halal, dikabulkan segala hajat kita, baik hajat dunia ataupun hajat akhirah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Zidna ilman nafi'an, amalan shalihan, rizqan halalan wasi'an bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.